dice, todas estas señales seguirán a los que creen. Si tú crees, tu casa va a cambiar. Así es. Si tú crees. Als je Wow, me estoy hablando de estas cadenas que se están cayendo. voelt dat weekend wat aan het gebroken zijn. Estoy escuchando cadenas que se están cayendo. Ik ben aan het luisteren naar kettingkort, die zijn aan het vallen nu. Yo no sé si tú crees que tus cadenas se están cayendo. Ik weet niet eens genomen dat die kettingkort is aan het Pero vallen. déjame decirte Laat ik jullie zeggen, que en menos de una semana dat ken ik niet te meer. vas a dar cuenta, Dat je merken, te vas a dar cuenta dat je merken, que tus dat cadenas die kettingkort se han roto. zijn verbroken. Yo sé que una palabra de esta hermana, God heeft mij gehoord dat je niet wordt. ella es una mujer de Dios. Zij is een vrouw van Cuando God. yo estaba parado ahí, Toen ik hier was, y yo le dije, Espíritu Santo, yo no puedo hacer esto. ik zei, hij is hier, ik kan dit niet doen. Ni siquiera la conozco. Ik ken haar niet. Yo no le puedo decir nada de que me pude ir. Ik kan niks zeggen wat ik had gezegd. Pero el Espíritu Santo me inquietó Maar de Heilige Geest y me dijo, ¿tú mandas tú o mando yo? raket jij. Y solté la palabra sobre su vida. En ik had die woorden over het leven van Hay poder. Te estoy diciendo que hay poder. Te estoy recordando que hay poder. Hay poder. Hay poder. Amén. Jesús siguió. Jezus ging door. Pero cuando Jesús llega, Maar wanneer Jezus aankomt, le dijeron, Jesús, tú estás ya esta tarde. dan zei ze, Jezus, u bent al laat. Helaas. Helaas, Un canexo en uno. u was naar de maand. Ya está muerto. Hij is al dood. ¿Sabe por qué? Weet je waarom? Porque ellos no conocían Want hun kenden niet el Jesús dat Jezus que puede levantar muertos. die doden kan opwekken. Nuestra falta de fe muchas veces es Onze tekort aan geloof is, que no conocemos al Dios en su totalidad. we kennen God niet in zijn totaliteit. Conocemos al Dios que sana a otro. We kennen de God die anderen genezen. Conocemos al Dios que usa al otro. We kennen de God die anderen gebruiken. Conocemos al Dios que te sana de una pierna. We kennen de God die u geneest bij een been. Conocemos al Dios tal vez que quita cáncer. We kennen God misschien die God die misschien kanker geneest. Ellos conocían al Dios que cambió el agua en vino. Hun kennen de God die de wijn in de water in wijn heeft Ellos veranderd. conocían al Dios que hizo que el ciego pudiera ver. Hun kennen de God die had gedaan dat de blinden konden zien. Pero nunca han conocido al Dios que puede levantar al muerto. Maar hun kennen niet de God die de doden kan Por eso opwekken. porque Jesús se tardó. Omdat Jezus Porque cada vez que Jesús se tarda, elke keer dat Jezus een beetje laat komt, es porque que Él quiere que tú lo conozcas en otra is dimensión. omdat hij wil dat we hem kennen in een andere dimensie. Si Dios te ha contestado cuando tú oras 3 horas, Als God u heeft geantwoord wanneer u 3 uur had gebeden, ahora Él se va a tardar para que tú ores más, wil hij een beetje achterblijven zodat para que tú puedas subir de dimensión y tú puedas alcanzar cosas mayores. Cosas mayores. Y Jesús llega justo a tiempo. En Jezus komt ¿Qué pasó aan. cuando Jesús llegó a la tumba de Lázaro? Wat gebeurde toen Jezus bij de graf van Lazarus was aangekomen? No me diga que Jesús llega tarde. Zeg me niet dat Jezus laat komt. No me diga que Jesús llega tarde. Zeg me niet dat Jezus laat komt. Para nosotros muchas veces Jesús llega tarde. Voor ons, vaker komt Jezus te laat. Pero Jesús llega justo a Maar tiempo. Jezus komt altijd op tijd. Él llega justo a Hij tiempo. komt op tijd. Él llega justo a Hij tiempo. komt op tijd. La fe que tenemos muchas veces, De geloof die we vaker hebben, pensamos nosotros que Jesús está tarde. denken wij dat Jezus laat is. ¿Qué pasó que Jesús todavía no me ha contestado? Wat gebeurt dat Jezus mij nog niet heeft beantwoord? Y tú ni siquiera dando cuenta que ya tu reloj no tiene batería. En dan niet eens gemerkt dat je horloge niet eens batterij heeft. Dijeron, Jesús, si tú hubieras estado aquí, Toen zei ze, Jezus, als u hier was geweest, Lázaro no se hubiera muerto. Lazarus was niet doodgegaan. ¿Sabe por qué? Weet je waarom? ¿Sabe por qué Jesús se tardó? Weet je waarom Jezus allemaal een beetje laat om?
El mensaje llegó a Jesús ese mismo día. De boodschap was dezelfde dag weer is aangekomen. Pero ¿qué dice la palabra? Maar wat zegt de woord? Jesús siguió haciendo lo que estaba haciendo. Jezus bleef gewoon doen wat hij was aan het doen. Jesús siguió haciendo lo que él estaba haciendo. Jezus bleef gewoon doen wat hij was aan het doen. Me imagino tal vez Jesús empezó a lavar alguna ropa. Ik kan me voorstellen, misschien was hij de kleren gaan wassen. Estaba cocinando. Hij was aan het koken. Jesús, Lázaro se murió. Jezus, Lazarus is gestorven. Ellos pensaron que Jesús iba a empezar a llorar, se va a tirar al piso. En hadden gedacht, Jezus gaat huilen en op de grond zou vallen. Pero Jesús siguió haciendo lo que estaba haciendo. Maar Jezus bleef gewoon doen wat hij was aan het doen. ¿Saben por qué? Weet je waarom? Él sabía. Hij wist. Él sabía. Hij wist. Él sabía Él wist. que su padre le ha dado un poder Hij had een macht heeft gegeven sobre todas las cosas. over alles. Cuando tú tienes identidad de quién tú eres en Dios, Wanneer jij identiteit heeft van wie je bent in God, tú no te preocupas por nada. dan maak je niet zorgen voor niks.